Thir tu te chibai kabu ka cheu he ka channel milo subscribe sak tu song song te in sawai chunga lom thu ka seya la subscribe lo ten khoi taka milo subscribe sak turin kangen bok chewani Longtlai district thu thar omte ilo khre zong zong theina turin notification bell kha milo ngai pui bo sakram la ola ilo da zol don ya ole wena hian COVID-19 chungchanga Longtlai district ding mun thar lam ber kan ngai tha anga chumi baka chuan district chung thu thar omte kan thir ho don bok ani dar kar som ni pali kalta khan Longtlai district a hiwei mu chho thar pahni an oma heng hiwei mu chho te hi Longtlai new veng puya mi chia pakhat le chongte pia no sen mi pa pakhat te ni voi lama hiwei en kolna atanga chuatir IR covid care center thingka atangin mi pathum an oma ti chuan tun a Longtlai district chunga positive din mun hetiang hian lo ngai thlai la IR quarters covid care center thingka hian mi samthum anom meka heta hian voin lama Longtlai khopuya hiwei mu chho thar som ni le panni te chiartel ani lova naktok report lama atel don chau ani home isolation en kol Longtlai a hian mi pariat an om meka home isolation chongteya en kol mek som le paruk om bokin 4C chongte circuit house en kol mek som le paruk anom boka 4C chongteya tourist locha mi pathum en kol mek an ni bok eklavia model residential school chongteya pariat en kol an ni boka Karlui middle school positive somni pan en kol mek ni in Karlui primary school som le paruk en kol ani boka chongte el government high school mi pakwa en kol mek an nia chongte el IB mi pali en kol ani boka longpui ka ta hian home isolation en kol mi jan hi somre le panga an oma ngalim luya home isolation en kol pakhat aw mek boka 4C longpui ka APO office mi somni tuna hian en kol mek an nia chongte pia LADC rest house mi panga en kolania bat bonia 4C primary school mi panni le bat bonia home isolation en kol mi pakhatte ania ti chuan tundin huna Longtlai district chunga covid positive en kol mek hi zali samruk le pasari ania heng positive te hi an thisel na din mun uluk taka vil reng ania ngai to om anom silo ani ole tun haya Longtlai khopui le district chung ko then khata positive mu chho thar anom nuala heng awang hian zarin dar sari atanga ni som le panga zan dar sari thleng Longtlai khopui le dil tlang south area curfew puan ania hemi chongchang hi a sarin karon tar lang don ani hiwei mu thar anom zela voin lama te mason na dom lo ber kan tong mek ani mi pui kan zalen ma deuh ni in nalang chan ila thar teng o ai zol lam positive si a enkol sen lo positive anom tanta keini hi kan din mun a tha hau lo ania kan dam do in le quarantine center a te hi han ani la alian hau lo kan pung zel ani chon kan la buai khopang le chutiang kan then lo na turin mi pui ten sarkar le VLTF tu chuak zom sap sam tum thar le ta ila pon chua tam lo te thenom le chung khat nai po inland po lo top atha han sanitizer man warte kutsil ulukte face mask tha tham lote midang hlat theyang pera omte hi kan zawaya him na tur alani reng ania Longtlai district chunga COVID-19 positive case apun sela wangte nun na chan hial anom le tak awangte le contact tracing a har sakna aum thina wangte in Longtlai district magistrate Dr. Andrew H. Vanal dikachuan Disaster Management and Rehabilitation Department Government of Mizoram Order number tarlan ania chumi tlo chanin mi puite an lo him tlan jok nan le contact tracing team ten chak zoka ma an lak theinan Longtlai khopui chung le dil tlang south kho chunga voin ni July ni som le panni thotan ni zandar sari atanga ni som le paruk zirtop ni zandar sari thleng curfew apuanga district magistrate thu chuain ataran danin hemi curfew hun chung hian Longtlai town chunga dor khar vek tur ania
mi pui pon chhuak khap tlat ani head of department ten natural zual pui thok tur chau office kai turin an ruatanga office kai tur te hian police emo executive duty emo VLTF te nena emo an en thei turin detailment order an keng ngai tur ani essential commodities thai chome thil dang te chu VLTF te ruam man in home delivery a kalpui tur ani hang mason na tho in saklai emo leilai le thil dang te khapri ania tulbik thila na tho ngai ya chuan zonal officer te kal tangin district magistrate phalna lak masak tur ani hang he thu pek hian katarlan te ero hi chu a huam don lo ani pakhatna chuan COVID-19 official duty te panina medical duty te pathumna magistrate police le home guard duty te palina VLTF member duty te pangana changchin bumi te cable TV le internet provider te parukna ASF avanga DVO le DCVO LADC noya duty te pasarina fire and emergency service duty te pariatna PHE PWD le PNE department noya emergency duty te pakwana benga na thoktu te somna disaster management na thoktu te le DC le LADC noya quick response team te sia trup na lo then pala ani hi awam lo bok ani som pakhatna sanitation department LADC thoktu te heng te hi bollo paitu te ania som le panhina mizo fet filling station AOC le mavula filling station na thoktu te som le pathumna medical emergency le thina awanga chu ngai veng chung VLTF te lekha kingte som le palina yang bungrua po lot le unload te som le pangana district magistrate le subdivisional magistrate in phalna an pek te som parukna chiat ni thatni chu SOP manlai angin kalpui tur aniang som pasarina sarkar program rom hansa lo thei lova kaltang pui ngai te he thu pek zom lo te hi the Mizoram Containment and Prevention of COVID-19 Ordinance 2020 noya shemna pek thei ani hemi chungchang a hian voin ni vek akhan central oil point thu chhuah siamin curfew chungin mipuite thuoi taka oma pon chuak lo turin an ngena branch oil harasat na to kanomani chuan central oil hroi tur den hena soi khre lo tura hriatirin a thei anga in tranpui ton turin central oil chu ang tiklai pin en ring reng ani ti thu chu an siam hal bok ani Ministry of Tribal Affairs Government of India atanga mason na tho building sakmek te chu voin khan LADC CM pumang mga chinsa chuan amuna aina Lai Autonomous District Council chuan sarkar lai pin hnuaya Ministry of Tribal Affairs atangin mason na project building pathum sakna tur amua heng building pathum sakna tur hian nuai zakwa samnga ruaman ani tuna hian heng building pathum sakna tan hian first installment tan nuai zali samnga chu kum sang ni le som pakwa march ni rokhan mu ani to he na thok tur hian restricted tender ti chuakin VRS construction and consultancy aizol ta chu na thok tura than ania anni hian tuna hian heng na te hian thok zui ngal ani wen khan heng mason an tho zinga pani chu CM pu mangmong chin ja hian aina construction of tribal girls hostel tour LAWNGTLAI veng puyami chu to in he building hi na engamo chan tho to ania zo thoi tuma malak mek ani skill development and training center tura building sakmek kaladan multimodel kongpui kama he building sakmek po to ngalin tuna hian building structure chu zo fel to ni in finishing le completion chia nga ani to ani heng mason an tho pani ba ka hian community center vombuka building sakmek ani boka hei ro hi chu hunrem changa CM hian alatlo don ani CM chuan na thata ka tho ani chu lo momati thusain contract na tho athalo thin ni an soida chu tun din huna mu tur am lo nia soin na thok tu ten ram ro ting to le nget an din theina turin thei top chua har satnan tok ani chuan an hena thenzel turin acha bok ani CM hi MNF district headquarters
ruai tu then khat te baka LADC official engam zatin an troi om ani voin thothon ni July ni som le pani chamadar som le pakhat vel khan BEISEI kum som thum le pakwa po ro chung nunga new veng pui longtlai fanu chu ZMC panpui ani mek lain mual thuam not khodaya aborala BEISEI hi now pai asin hun trap to ania nimin khan anaw nei turin longtlai district hospital an lu ta heta hian thunet mangin test ania COVID-19 positive ani ti mu chu ani hemian iwang hian longtlai district hospital doctor te chuan ama nunna ta na athat jok le felfai zoka naw ani theina turin ZMC lama an rifara nizan lala khan ZMC hi panin an chuaka ZMC an panlai hian mol thom not khodaya BEISEI hi van doi thak takin aboral ta ani tichuan BEISEI chen pui te hi voina khan covid test nei ni in an chung kwa zinga an fapa nei chun kum ni le thlathum mi telin mi pariat an positive a BEISEI pa chi an negative ani heti lai hian BEISEI pasal hi ZMC lama annu suai hian akal vea ani hi ankal ma test neya a negative ani BEISEI ruang hi lunglei alak phei ania ruang te danangin hospitala stifel ania hemen no hian longtlai lam ronpan pui ania medical team ten ruang la tur hian central oile mokwan mangin lunglei lam an pana lungleya longtlai a hian Don Bosco school arwang hi zalina hian da anianga reilo te chol puyani nuwa new veng pui VLTF te ruam pan nain than mol lama voiliam hal ani don ani C.VANSANGPUII BORAL chungchang a hian mol thuam not branch woime le khotang roi tu te chuan thu chua siamin COVID-19 awanga BORAL C.VANSANGPUII ZMC an pan mek laya an khodaya BORAL ta chu pui an ti thu an tar langa tichuan hemi chungchang a hian branch woime ten a thei ang le atul ang te boy pui zuin a BORAL na mun te po hi uluk taka ti thiang hlim sanitize vek ania chuwang chuan mol thom not mi pui te po chi ai lo turin an fiatira tin chiat to chungchang a hian an khomi le mi tlomai te le pol ten hetiang hian puanin BEISEI hi an tuam ani VC mol thom not oime mol thom not branch MHEP mol thom not branch te baka hian pu eng zona pu ke pa zona pu PC lal tu oma pu silal nun tluang le pu silal mo ya ten puanin an lo tuam ani silenga wanga ram en harsatna atomek la hian mi in pe te thil pek konga thanem ngai taka thok thin te an lo pen chuak thin hi alo mom hlea voini apo khan oime mol puel branch te chuan rilru ha anale harsatna chi sang an nei te siain vi chongte pi VLTF te nena chome chi sang an pe a heng chome an pek te hi chongte pi VLTF te hian tuna quarantine mek tele in lama en kol mek te COVID-19 awanga harsatna tok mek te nena an sem dar le ani hemi chungchang a hian chongte pi VLTF te chuan thinlung takalom thu an sei thu thu chu an siama hetiang anga harsatna an tolaya oime mol puel branch ten harsataka an tho chuate phal taka an pe hi an lom sia an sei chuak thiam lo hial zok ni in an tar langa heng thil pek awang hian mol puel branch oime hnen a hian lom thu an sei mol ani thu te he ka channel hi min like saka
min subscribe saka notification bell milo na sakdorin karon ngen che ani vain thotan ni akhan longtlai ti si Dr. Andrew H. Vanal dika chuan thu chua Siamin District Hospital chungchanga malak zeldan hetiang hian atar lang ani District Hospital Longtlai Maternity and Gynecology ward postnatal ward female ward le surgical ward ta tisinga COVID-19 positive anomani ti nimin lama khan hriat chua ania chuwang chuan District Hospital Longtlai a heng ward ta te hian damlo admit arem don lo awangin naw nei tur te chuan hospital dang pan hri turin kanin hriat tirani tin he thupek chu ani atanga thule omma chu mi puite himjok nan le hri in kaidar tur ven nan District Hospital Longtlai a naw nei na le naw charna room te tin naw sen en kolna bik te le meichhe ward bik female ward le surgical ward te khar anni thu order winni akhan ati chuak ani